obchodzimy kolejną 229. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Ta rocznica jest wyjątkowa. Nie możemy wyjść na ulicę i celebrować to święto radości i wolności. Nie znaczy to jednak, że możemy zapomnieć o tak ważnej uroczystości. Tym bardziej musimy dbać o zachowanie naszej tożsamości narodowej. Dlatego Młodzież Wątkowska w szczególny sposób postanowiła oddać hołd twórcom tak ważnego dokumentu. Jest rok 1791. Wielkie dni przeżywa Warszawa. Otóż czwarty rok obraduje w stolicy Sejm, zwany czteroletnim lub wielkim. Toczy się zacięta walka o losy Polski. Bo dalej tak być nie może, aby ci, których obchodzą tylko prywatne sprawy, mogli rządzić państwem. O godzinie 11 w sali poselskiej Zamku Królewskiego rozpoczęły się obrady. Panowała uroczysta cisza. Marszałek Stanisław Małachowski wzruszonym głosem otworzył posiedzenie Sejmu, które miało zatwierdzić nowe prawa, nową konstytucję dla Polski. Parę godzin później król w otoczeniu posłów i dostojników przy biciu dzwonów skierował się do warszawskiej katedry. Tam nastąpiła uroczystość zaprzysiężenia uchwalonej konstytucji. Orszakowi Królewskiemu towarzyszył wiwatujący tłum mieszkańców stolicy. Cała stolica od rana huczy jak rzeka wezbrana. Poprzez ludu gwarne mrowie ciągną na zamek posłowie. We wielkiej sali zamkowej gromkie okrzyki, przemowy. Wchodzi król w radosnej wrzawie, zebranych wita łaskawie. Nagle mirknie ciżba zbita, marszałek uchwałę czyta. Wielka ma zawitać zmiana, wolność, równość wszystkim dana. Wszyscy zjednoczą się w pracy, szlachta, mieszczanie, wieśniacy, lecz wszyscy też w równej mierze, Polsce winni służyć szczerze. Wolni od hańbiących obecnej przemocy nakazów, ceniąc drożej niż życie, na szczęśliwość osobistą, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, któregoś los w ręce naszej jest powierzonym, chcąc na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć, dla dobra powszechnego, dla gruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic. Niniejszą konstytucję uchwalamy! Witaj majowa jutrzynko, świeć w naszej polskiej krainie. Uczcimy ciebie piosenko, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków. I cała Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołodaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołodaj. Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie, a drugą na świecie po Stanach Zjednoczonych ustawą zasadniczą, regulującą podstawowe problemy społeczno-polityczne. Prawa i obowiązki mieszkańców państwa oraz zasady organizacji jego władz, postanowienia konstytucji były rewolucyjne, doniosłe na miarę epoki, określały ramy nowego państwa. Bez tej miłości można żyć.
mieć serce puste jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie bić, o blasku próch namówić, dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chmurze lasu? Ta dawność jej w głębokich warstwach czasem pośrodku drogi stanę. Może nieznanych pieśni garstka w skrzyni żelazem nabijanej, a może dzban, a może łuk. Jeszcze się w łonie ziemi grzeje, może pradawny domu próg, ten, którym wkroczyliśmy w dzieje. Stąd idę myślą w przyszłe wieki, wyobrażenia nowe składam. Kamień leżący na dnie rzeki oglądam i kształt jego badam. Z tego kamienia rzeźbiarz przyszły wyrzeźbi głowę rówieśnika. Ten kamień leży w nurcie Wisły, a w nim potomna twarz ukryta. By na tej twarzy spokój był i dobroć, i rozumny uśmiech, naród nie żałuje. Walczy i tworzy i nie uśmie. Pierścienie świetlnych lat nad nami, ziemia ojczysta pod stopami. Nie będę ptakiem wypłoszonym, ani jak puste gniazdo po nim. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam. Radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Oh.